adak dari Bang Eko tadi, dek mumpung lai jo urang Sungai Ayang, urang baokan Bang Eko di lagi ko. Sasudah tu baru kito 3 bulan cinto tajalin, kandak jo mulia. Rancak musaji urang Sungai Ayang, tujuah pincuran tampek mandi. Oi, dek maliek musaji urang tabayang surau tampek mangaji, Bang Eko ni. Karang den di lako den di dima-dima, Indak baduduak sumbayang juo, garam den dinyo Abang Peri, oi. Eli. Kato Eli sangapo? Tadi saldo nan baisikan tu Eli tu bukan dijua kini pulsanyo, bisuak-bisuak. Kini barendang dari Putra Minang. Dan kini dari pulsa. Di siko kawan dapek, awak tido, ayo dai. Dek kawan lai, dek awak tido di siko, ati mangko tai. Kato Eli Hasan Abu. Sabalun kito ka 3 bulan cinto tajalin kandak jo mulia, ko dari Balam Pakutua. Indak disangko em bia sarupo iko. Salaruik salamo ko kito lah balanggan badunsanak, lah dianggap adiak. Kiro baru-baru em bia ndak bagian tahu Balam Pakutua. Untuang Lia bagian tahu sabanta. Indak saketek amah. Lia Balam Pakutua bagian tahu, baru bagian tahu. Oi, antah jo sia adiak uda baru-baru, oi, sampai kini marando juo nan kanduang, oi. Oi, sampai kini marando juo, garam den dinyo nan kanduang, oi. Kita dengarkan dulu Semayang Baru. Tolong DJ. Kita bari kandak dari Haji Mulia sabalun. Kato Ella partamo bawa Haji Mulia di Juang Pantun Muaro Jinggo lagu bakandakkan atau 3 bulan cinto tajalin. Bagurau kito samalam langko, jauah jo dakek kawan lah datang, dek adaik digurau turuik manuruik. Marilah kito jadi muaro lah, muaro cinto jo kasiah sayang nak samo kito adang galombang iduik. Bang Haji Mulia di Juang Pantun. Muaro Jinggo. Dan khusus saudara. Mulia, lagu dari Retno Sinaga. Kapasan dari Lia jo Bang Eko Amri. Kalau indak basaluang, duduaklah di bawah. Turun. Ni lah biasonyo Pak Guru manyuruah anak dendang turun, ado anehnyo. Ini anak dendang manyuruah tukang saluang turun, ado anehnyo. Amri, pasan ka dia. Biaso kalau Pak Guru manyuruah anak dendang, ado alih duduak. Kini Lia manyuruah Amri turun. Ma alehnyo. Ko patenggang ka kudek sapangka, arok ka dapek sawer, ko pitih saku nan kalua, Pak Guru. Nan lain-lain ndak dapek sawer. Seriang dari lagu itu dari Putra Minang, Bang Alex Manizin. Terima kasih, Alex. Ya, terima kasih, Bang Alex, Putra Minang. Selamat jalan, tau. Dari Bang Eko M. Kok nyampang pai pulo Bang Eko ka kunci ni tak maradu. Kalau rock katanya. Dari Bang Icun. Jan dilantak juo atau tagak atau baranti, batambah ibo ati Bang Icun, eh. Iko bujuak pagadang tangih, nyambiak karago jo Bang Icun TCM, iko bajadi jo urang lain. Ibo ati. dari Balang. Pasan ciek ka Bakeh Lia. Ya. Di tigo duo ko ya. Tukang saluang. Yo agak istimewa niko. Bini duo kali. Urang itu jo. Namo samo jo. Ya Allah, ya. Mambana Bang Icun jadi ambok juo. Pasan ka Bala bacukua. Dak duo lah, ampek bini tukang saluang. Ya, cobalah kita tinggalkan dulu Haji Mulia, 3 bulan cinta tajalin dan basaba Haji Mulia sabuah lai, aku hanya bisa berharap sayangmu Ella. Ko nampaknyo lagu dari Retno Sinaga. Kito bari dulu kandak dari Papa Yaya. Ko dari Sanjo, ko sangajo baru. Karano tuan rumah, si Pangka Gurau kito, lah terakhir lagu Papa Yaya. M Lia kateh lansuang partamo, Indang Kayu Tanam. Kateh M Lia, tapi tiriang pasan dari Papa Yaya. Badabuak ombak Pantai Padang, baa nyo kapa ka balayia, namun pulau manyaru juo. Kok salah M nak kito timbang, kok bautang bia nak dibayia, asa jan babaliak ka nan lamo. Sabab bada baitu, M, Pulau Marak Labuan Bugi, marinai hari di Pulau Kijang, ka hujan juo makironyo. Dalam galak taisak tangih, talinteh rupo rang Cikariang nan ilang, mungkin rang Kuncia ko ka gantinyo. Itu je, Indang Kayu Tanam. Oh. Pasan dari Mak Icun. Rumah makan Sinar Ombilin. Tampak nan dari ranah Malalo. Manangih M lahia jo batin. Dek M Lia putiah bacando, basingajo. Siriah sagambia kurang sadah, bungo satangkai dalam camin, nan talatak ateh carano. Kasiah jo Mak Icun alun lai sudah, M Lia lah rintang jo nan lain, tangguang dek M Lia doso Pak Uwo. Amin. Saluang lah. Indang Kayu Tanam. Kok gara-gara Papa Yaya dari tadi nak batinggang tukang saluang. Borgen je lah. Oh. Baik, oh. Nak dendang. Tukang orgen. Tukang oyak. Karepet sawer. Tukang saluang, petegang ka baik ko. Tukang oyak lah. Tukang oyak. Tukang oyak lah. Nah. Tukang oyak lah. Indak banyak pindah suaro ko lambek kali, iyo. Alun Lia lah, Rina lah, sarupo manggilia ciek mati je, Pak, ya, kat muko ni, oh. Ko dari Bang Guru. Sabalun Papa Yaya manyikapi, tolong Em Lia, sajak bilo pulo Papa Yaya ko jadi nan kanduang dek Em Lia? Taruih salamo ko urang Cikariang nan kanduang, oh. Ina, bisiak tukang saluang ka balam. Kalau Em Lia ko marando di pentas sajo. Insya Allah indak. Liang aja. Sajak bacarai Papa Yaya jo Reni akan malamai. Mungkin kunci iko dah ka gantinyo, alamak. Mungkin kunci iko dah ka gantinyo. Oi, indak marah, beda jo Reni akan malamai. Samo gadang neta iko jandonyo, alamak. Samo gadang Papa Yaya ko jandonyo. Apa dari Papa Yaya? Kito danga dulu pasan, iyo Em Lia ko ka ganti Reni Agam lah. Itu bana nan taniaik dek Papa Yaya ko, pantang niaik nan manjadi, memang taniaik bana ko Em. Pangganti Reni Agam, hari rancak bulan pun tarang, angin tanang ombak salasai. Galak bagumam si jurumudi, masonyo kapa dilayiekan manuju pulau nan dicinto. Dalam galak hati tagamang, nan bak panai manganduang rinai, ulah dek rang Agam ukia jo janji. Kini ka Em Lia untuang Papa Yaya sandakan, tolong dek adiak jo bicaro. Batamu juo Papa Yaya mangko ka elok lah lamai. Bacarai panjang beda weh badan diri, alamai. Bacarai panjang beda weh badan diri. Pulang pado ente. Eh, Bang Eko, pasan ciek ka Em Lia, hati-hati banindak Em. Kalau nan kini ko mato-mato spion atau intelnyo barami, hati-hati. Sabanta lai ni dai awak pulang lalai, papueh baa batanda samalam ko. Indak lamo lai kito di siko. Bana, sabanta lai awak pulang, tu suruah papueh kandak lamo awak pulang ni. Dari Papa Yaya. Ayam kuriak rambayan kaduang, ikua manjelo masuak padi, ambiak tampuruang agiah makan. Ai, si. Eh, bareh, padi. Dalam daerah tujuah kampuang, Em Lia surang ka tampek ati, nan lain buliah kami haramkan. Dari Papa Yaya. Dari Bang Eko. Nah, untuak Rina ko pasan. Basuruah kandak pueh-pueh, lai ka tagiah kandak kami pueh-pueh, bukan ai. Ah, lai ado kandang oto. Ado, ah, lai ado kandang oto di Senayan sana, untuak Bang Eko. Ah, dari malam. Lia mancari kamah bali minyak, dah baa, dia. Tak pikirkan pulo. Ah, tolong. Batanyo kandang oto di sungai yang baeko, tapaso baganjua sudah iko to ampek mato. Tapaso baganjua sudah iko lai ampek mato. Bia ayam nan kanduang di kandang urang Bang Eko, kito kukuak alun sajo nan taruno. Kukuak alun sajo nan taruno. Kalau dek Bang Eko ko ndak ado kandak nan tatabuik. Kalau iyo itu syaratnyo baganjua ampek mato, turunlah Ina duduak dakek Bang Eko. Kalau untuak syaratnyo aman tu. Nah, lah. Macam mana ni? Nah, kita tinggalkan dulu Papa Yaya.